Selâm aleykum, ürmetli talebeler! Yañı dersimizge hoş keldiñiz! Bugünki dersimizni kene de luğattan başlaymız. Berilgen sözlerni luğatlarıñızğa yazıp alıñız ve ezberlemege tırışıñız. Zapişite dannıye slova v slovare i postaraytes ih zapomnit. Defterleriñizni açıp, bugünki sannı yazıñız. Satırnıñ başında V arifini yazıp çıqıñız. Nevbetteki satırda ise Vatan sözüni yazıp çıqıñız ve urğunı qoymağa unutmañız. Vatan sözünen bir cümle tiziñiz ve defterleriñizge yazıñız. Sostavte odno predloženiye s danным slovом i zapişite ego v tetradь. Keliñiz, keçken derslerimizde ezberlegen mevzularımıznı hatırlayıq ve metinnen biraz çalışayıq. Berilgen metinni oquñız, büyük arifnen yazılğan sözlerni ecalarğa bölüñiz ve defterleriñizge yazıp alıñız. Proçtite tekst. Слова, которые записаны с большой буквы, разделите на слоги и запишите их в тетрадь. Qırım, yeşil ada. Onıñ bir tarafı qulan çöldir. Başqa tarafı ise bağça-bağ. Qırımnıñ qocaman dağları pek dülber. Qırımnıñ bağları, yaylaları, saf avası pek güzeldir. Bağçasaray, Qarasuv, Qırımnıñ qadimiy şeerleridir. Teşkeremiz. Şimdi keliñiz resimnen biraz çalışayıq. Bu resimge diqqatnen baqıp, suallerge cevap beriñiz. Resimde ne tasvirlengen? Deñizniñ adı ne? Uzaqta körülgen dağnıñ adı ne? Рассмотрите внимательно рисунок и ответьте на вопросы. Что изображено на рисунке? Как называется море? Как называется виднеющаяся вдали гора? Dağ sözünde qaç ses ve qaç arif bar? Bunı aytıñız. Bu sözdeki seslerni telâffuz etiñiz. Skolko bukv i skolko zvukov v slovе dağ? Произнесите все звуки данного слова. D, A, Ğ. Demek, bugünki dersimizniñ mevzusını kim endi bile eken? Doğru. Bugünki dersimizniñ mevzusı, sozuq ve tutuq sesler. Tema našego segodняшнего урока, гласные и согласные звуки. Bugünki dersimizniñ devamında biz sizlernen tutuq ve sozuq seslerniñ hususiyetlerinen tanış olacaqmız. Tutuq ve sozuq seslerni ayırmağa ögrenecekmiz ve sözlerniñ ses talilini yapmağa ögrenecekmiz. Sesler eki türlü ola, sozuq ve tutuq. Yazıda sesler dörtköşe qavuslar içine alınır. Zvuki bıvayut dvuh vidov, glasnıye i soglasnıye. Na pisme zvuki peredayutsa s pomoşçü kvadratnıh skobok. Seslerni oquñız ve telâffuzına diqqat etiñiz. A, T, O, Ş, E, K, Ü, Ğ, U, D, I, Ñ, Ö, F, i, l. Qaysı seslerni telâffuz etkende ava ağzımızdan serbest çıqa, qaysılarını aytqanda ise manialarğa rastkele? Sozuq seslerni aytqanda ava ağzımızdan serbest çıqa. Tutuq seslerni aytqanda ava ağzımızda bazı manialarğa rastkele. Гласными называются звуки, при образовании которых воздух свободно проходит через полость рта, не встречая какой-либо преграды. Согласными называются звуки, при образовании которых воздух встречает во рту какую-нибудь преграду. Şimdi ise keliñiz dersliklerimizni yigirminci saifede açayıq ve 32-nci meşğuliyetni tapıp, onı oquyıq. Oquñız. Ağır işten qaçma, yengiline çapma. Bu atalar sözü ne aqqında? Atalar sözüni defteriñizge köçürip yazıñız ve sozuqlarnıñ tübüni sızıñız. O çöm eta poslovitsa? Zapişite ее в тетрадь и подчеркните все гласные. Şimdi ise işimizni teşkeremiz. Devam etemiz ve aynı bu saifede 33-nci meşğuliyetke keçemiz. Bu meşğuliyette berilgen şiirni bir qaç kere oquñız. Aqlıñızda tutıp, defteriñizge yazıñız. Данное в упражнении стихотворение прочтите несколько раз и запишите его по памяти в тетрадь. Soñra ise sozuqlarnıñ tübüni sızıñız ve Vatan sözüne kelişken shemanı qayd etiñiz. После записи стихотворения подчеркните все гласные и выберите подходящую схему к слову Ватан. Becergen işimizni teşkeremiz. Bütün sozuq seslerniñ astın sızdıq ve Vatan sözüne kelişken shemanı seçip almaq kerek edi. Vatan sözü eki ecadan ibaret. Birinci ecada qalın a sesi kele, ekinci ecada da qalın a sesi kele. Demek, bu shema Vatan sözüne kelişe. Bugünki derste biz sizlernen sesler eki çeşitke bölüngenini bildik, bu sozuq sesler ve tutuq sesler. Sozuq seslerni aytqanda ava aqımı ağzımızdan serbest çıqa, tutuq seslerni aytqanda ise ava aqımı bazı manialarğa oğrap çıqa. Şimdi ise kündelik defterleriñizni açıp, ev vazifesini qayd etiñiz. Dersimiz soñuna yete ve şimdi men sizlerge keyfiñizge kelişken betçikni seçip almağa teklif etecem. Er şeyni añlağan olsañız ve qıyınlıqlar olmağan olsa, bu birinci betçik. Añladıñız, amma sualleriñiz qalğan olsa, bu ekinci betçik. Ya da iç bir şey añlamağan olsañız, üçünci betçikni seçip alıñız. Video tübünde bu betçikni qoyuñız.